Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn ni'n defnyddio rheol y cyniferydd i ddifferu ffwythiant sydd o'r ffurf un peth rhannu rhywbeth arall. Felly, os yw ffwythiant y o'r ffurf ffwythiant i rhannu ffwythiant fi, yna rheol y cyniferydd yn deithio ni sut i ffurfio dy by dx, sut i ddifferu y mewn perthynas ag x. Mae'n golygu ffurfio'r ffracsiwn mawr i fan hyn, cychwyn efo'r enwadur fi, a lluosi efo differiad yr rhifiadur i, felly du by dx. Dwi'n tynnu ffwrdd wedyn yr rhifiadur i, lluosi efo differiad yr enwadur dv by dx. A dwi'n rhannu'r cwbl lot efo'r enwadur disgwario fi disgwario. Nawr, gadewch i ni edrych ar enghraifft i os mae hyn yn gweithio mewn gwirionedd. Felly, gadewch i fod yn hafal i sin x rhannu hefo xd cubio. Fan hyn, mae gennym ni un peth rhannu hefo rhywbeth arall. Peth cyntaf dwi'n gwneud ydy diffinio, os dwi'n cymharu hefo'r ddau ffracsiwn hyn, diffinio be ydy'r top a be ydy'r gwylod. So, dwi'n dweud, gadewch i yr rhifiadur fan hyn fod yn hafal i rhifiadur y cwestiwn, sin x, a wedyn ei hefyd adael i'r enwadur fi fan hyn fod yn hafal i'r xd cubio yr enwadur yn y cwestiwn. Dwi wedyn yn gallu differu hein yn unigol mewn perthynas ag x. Du by dx, os dwi'n differu sin x, dwi'n cael cos x. A wedyn dv by dx, os dwi'n differu xd cubio, mae hwnna'n rhaid 3x di sgwario dda fi. Dwi'n defnyddio wedyn y fformula ar gyfer rheol y cyniferydd i gael dy by dx. So mae o'n v du by dx, tynnu u dv by dx, a'r cwbl lot yn cael ei rannu hefo'r enwadur yna disgwario. Nawr yn yr achos yma, so hwnna'n golygu cychwyn efo v sydd yn xd cubio, lluosi wedyn efo du by dx sydd yn cos x, tynnu ffwrdd wedyn i sydd yn yr achos yma'n sin x, a lluosi efo dv by dx sydd yn 3x disgwario. Gwylod y ffracsiwn, fi disgwario, x di cubio i gyd disgwario. Na wedyn, mewn cwestiynau'r math yma, da chi wasad wedyn eisiau simuleiddio, neu ffactorio, neu tacluso fyny. Yn yr achos yma, gan ei weld beth sydd yn bosib. So, be'n ei wneud yn gyntaf, dwi'n hapus o'r x di cubio cos x ar hyn o bryd. Yr ail derm yn hyn, na jyst symud y 3x disgwario i'r tu blaen. So, tynnu 3x disgwario sin x. Wedyn gwylod y ffracsiwn, x di cubio di sgwario, wel rheolau'n x yn fan hyn, 3 lluosi 2 6, x i pwyr 6 ar y gwylod. Na i hollti'r ffracsiwn wedyn i gael x di cubio cos x rhannu efo x i pwyr 6, a tynnu ffwrdd wedyn 3x di sgwario sin x, eto dros yr x i pwyr 6. Ac yna mi fydd yna ganslo'n digwydd yn fan hyn. Wedyn, mae gen i x di cubio ar y top, x i pwyr 6 ar y gwylod. Wedyn, os hwnna, wel, os dwi'n ystyried ar y gwylod, os x i pwyr 6 yn x di cubio, lluosi x di cubio, os x di cubio yn canslo x di cubio wedyn, a wedyn cwbl sydd ar ôl wedyn, os o just x di cubio ar y gwylod. Neu os liciwch chi, os dwi'n gwneud 3 tynnu 6, mae hwnna'n negatif 3, felly x i pwyr negatif 3 sydd yma, sydd yn 1 dros x di cubio. Wedyn, dwi'n tynnu ffwrdd, ac yn fan hyn, eto, os ar x di sgwario ar x i pwyr 6 yn y ffracsiwn yma'n simuleiddio. 2 tynnu 6 yn negatif 4, felly 3x i pwyr negatif 4 sydd yma, a wedyn sgwennu hwnna fel y 3 wedyn y sin x fan hyn dros x i pwyr 4. A dyna ni wedyn yr ateb sydd gyda fi ar gyfer dy by dx. Felly dyna ni rheol y cyniferydd. Dyn ni'n defnyddio fo os dyn ni eisiau differu un peth rhannu rhywbeth arall. Mae yna fersiwn o hwn yn cael ei reid gyda llaw yn y llyfryn fformulau. Ond yn lle, bod ni'n defnyddio i dros fi, mae'n cael ei reid fel f of x dros g of x. A wedyn, yn y llyfryn fformulau, os dwi'n differu hwn mewn perthynas ag x, y ffordd mae'n cael ei reid yn y llyfryn fformulau di fel hyn, f dash of x g of x, tynnu f of x g dash of x i gyd dros
g of x ddisgwario. A wedyn, dyn ni'n gallu gweld yr un peth ydy yma'n gwirionedd, ond yn lle mae'n defnyddio i a fi, f of x a g of x. Felly fi disgwario ar y gwylod fan hyn, g of x disgwario yn fan yma. A wedyn f dash of x ydy beth sydd gyda fi fan hyn fel du by dx. Wedyn g of x ydy beth sydd gyda fi fel v. A wedyn eto f of x fasa'r i, g dash fasa'r dv by dx. Yn bersonol, dwi'n gweld hwn yn haws i'w gofio, haws i'w ddysgu a'i ddefnyddio, ond mae croeso chi ddefnyddio hwn wrth gwrs o'r llyfryn fformulau os ydych chi eisiau. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.